Tere päevast, minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame võrratusi ja võrratuste süsteeme. See teema on teil õpitud 10. Klassis ja hiljem ka ilmselt siis korratud, aga riigieksamil on ta väga sageli esinev selline ülesande tüüp. Alustame ühe lineaarvõrratusega ja nüüd kui video siin pausi peale kuskil jääb ja tekib selline seisak, siis üritage see võrratus vahepeal siis ära lahendada, nii et lihtsalt ülesandega saate ise väga kiiresti hakkama. Avame sulud ja nüüd ongi siis see koht, kus ta võiks selle võrratuse rahulikult ise nüüd lõpuni lahendada. Siin tuleb parajasti selline paus, mida me siis tegema peame. X-iga liikmed ühele poole, arvud teisele poole. Nii me näete ka teeme. Nüüd loeme kokku, mitu x meil vasakule jäi miinus 1 x. Ühte me kirjuta. Ja nüüd on siis selle võrratuse lahendamisel kõige ohtlikum koht. Nimelt x ees on negatiivne arv ja x saamiseks me siis kas korrutame või jagame selle võrratuse mõlemad pooled miinus 1. Negatiivse arvuga korrutamisel või jagamisel muutub võrratuse märk vastupidiseks. Nii et lahendi hulk, ehk siis meile sobivad arvud, on kõik need, mis on miinus 7 suuremad. Vastuse võime nüüd kirja panna väga mitmel erineval kujul. Me võimegi kirjutada, et lahendi hulk on x on suurem miinus 7. Võime kirjutada vahemikena või vahemikuna õigemini siin üks vahemik või siis panna ka lisaks veel see graafiline pilt siia. Nii et siis ka pilt juurde. Nii et lahendi hulga graafiline kujutis siis, jah. On võimalus, üks võimalus veel, et x kuulub vahemikku miinus 7 lõpmatuseni. Aga no kõiki vastuse variante nüüd ei hakka ühelesande juures siin kohe välja tooma. Nii et selle võrratusega on meil siis asi ühel pool. Ja kui nüüd soovite kontrollida, siis võtke lahendi hulgast mõni arv ja vaadake, kas see esialgne võrratus kehtib. Teiseks ülesandeks meil on jällegi lineaarvõrratus, aga vaadake, siin on nüüd murrud. Nendest murdudest me peame vabanema. Selleks ega eriti palju võimalusi ei ole. Korrutame selle võrratuse mõlemad pooled 6. No kes soovib, võib korrutada 12, 24 või 6 miljardiga, nii et vaba inimene vabal maal teeb, mida soovib, aga alustame sellega, et korrutame 6. Meil on tagasihoidlikud inimesed siin. Kui me nüüd 6 korrutame, vaadake, siis peab hästi lähelepanelik jällegi olema, et jällegi vigu ei teeks. Ja selles näite ülesandes ma selle 6 nüüd kirjutan tõesti niimoodi kohe siin iga murru näete lugejasse. Nii et korrutame siis 6, 6 lugejasse, 2 korda 6, 12, 6 x-i, ei tohi ära unustada, ja 6 korda siis see viimane murd. 6 jagatud 3 annab 2, 6 2 3. Nii et näete, tegime nüüd pikalt küll, aga selle pika tegemise tulemus on meil see, et meil on tõenäosus eksida väga väike. Et midagi siin kahe silma vahele kogemata ei jää. Nii, 2 korda 5 miinus x lahutada 12 on suurem võrdne. Näete parem pool nüüd 6 x-i. Ja 6 jagatud 2 on 3, nii et 3 korda sulgudes x plus 3. Avame sulud. Sulgude avamisel ei ole nüüd eriti palju ohtlike kohti, välja arvutud see viimane, seal miinus 3 korda x plus 3. Avasime sulud, x-iga liikmed toome vasakule, arvud paremale. Jällegi sama teema. Mõlemad võrratuse pooled jagame arvuga miinus 5. Võrratuse märk läheb teistpidi. Ja saame siis vastuseks, et x peab olema siis vähem või siis äärmisel võrdne 1,4. Nii et vähem 1,4 või selle arvuga võrdne. Ja näete nüüd siis pool lõik miinus lõpmatusest 1,4 ja pildi peal näeb see lahendi hulk välja siis nii nagu siin on ka kujutatud.
Ja jällegi, te võite võtta nüüd sellest lahendi hulgast mõne arvu, näiteks 0 on hea arv. Võtame nulli, paneme esialgsesse võrratusse ja kontrollime, et kas see esialgne võrratus kehtib. Loomulikult võib mõne arvu veel võtta, aga sellist lahendi kontrolli nagu võrrandiga tehakse, vaid siin loomulikult teha siis ei saa. Nüüd kolmas võrratus on juba murdvõrratus. Siin on asi nüüd natukene tõsisem võrreldes kahe eelmise näitega. Siin ei saa nüüd võrratuse pooli esialgu korrutada, nii et kellel tekib selline sadistlik idee, et korrutaks selle võrratuse mõlemad pooled 2x miinus 1, siis ma väga tõsiselt soovitan, et unustage see mõte kohe ära. Me ei tea, mis märgiga on meil 2x miinus 1. Ja seega me ei tea ka, mis selle võrratuse märgiga juhtub, kas ta jääb samapidi või tuleb teda muuta. Nii et murdvõrratuse korral mingisuguseid selliseid korrutamisi ei tehta. Aga mida me siis teeme? Toome selle miinus 2 paremalt poolt vasakule. Näete, toome üle, märk muutub. Ja nüüd leiame siis loomulikult ühise nimetaja, no sellega ei ole raskusi, 2x miinus 1. Ja laiendajaks läheb siis kahe peale ka 2x miinus 1. Nii et näete 2x plus 1 plus 4x miinus 2. Ja ikka on nullist väiksem. Võrratuse märk ei muutunud. Nüüd koondame siin murrulugejas siis sarnased liikmed ja saame näete sellise võrratuse 6x miinus 1 jagatud 2x miinus 1 on negatiivne. Ja vaadake, lahendame selle võrratuse intervallmeetodil. See tähendab seda, et leiame need x-id, millal lugeja nimetaja lähevad nullideks või nulliks siis. Märgime need kaks arvu siia arv teljel õiges järjekorras. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse, kas või miljon, skitseerime joone ja siit joonise pealt loemegi lahendi hulga. Ja ongi meil see võrratus lahendatud. Nii, neljas võrratus. Jälle väike selline ohukoht on, et ärge arvake, et kui on ruudud, üks ruut on teises suurem, et siis need sisud on täpselt sama pidi. Ei ole, me peame ikka siin tegema nii, et kasutame siis vahe ruudu valemit, nii et avame siis sulud. Vasakul pool 4x ruutu, miinus 12x plus 9, paremal pool analoogiliselt. Koondame sarnased liikmed ja meil tekib ruutvõrratus. Ruutvõrratuse lahendamisel lahendame ruutvõrrandi, saame selle ruutvõrrandi lahendid. Märgime need lahendid arv teljele ja kuna meil see parabool, 3x ruutu, miinus 2x, miinus 16 on siis y, see avaneb üles poole. Siis me oma joonisel teeme ka, no joonisel meil ei ole jah parapooli, aga ega me ei peagi siia graafikut tegema, me lihtsalt skitseerime siin ühe joonise, mille pealt me saame välja lugeda lahendi piirkonna. Nüüd väike kontrollharjutus, pange kohe kiiresti video pausi peale ja lahendage need 6 võrratust ära. Need võrratused on ilmselt teil nüüd lahendatud. Vaatame ära vastused. Kõigevalt esimene. X-i ruut on ühes suurem. Siit ei järeldu, et x on ühes suurem. Vaid järeldu hoopis see, et x on väiksem kui miinus 1 või x on suurem ühest. Nüüd siin peab olema x siis miinus 1 ja 1 vahel. Mitte idee järeldus, et x on ühest väiksem. X-i ruut miinus 4 suurem, alati, pole üldse teemat. X-i ruut on suurem kui 8, see on nii nagu A-võrratus oli. X-i ruut on positiivne, jälle üks vea koht. Ei ole kõik arvud sobivad, null ei sobi, nii et näete. X-i ruut on väiksem kui miinus 9, no ei saa olla. Järelikult lahendi hulk on tühi hulk. Viies ülesanne, murdvõrratus. Me nüüd ühe murdvõrratuse lahendasime, lahendame nüüd teise.
Toome ühele poole. Leiame ühise nimetaja. Nii et see on puhtalt selline algoritmiline tegevus, ehk käib siis teatavate eeskirjade järgi. Näed. Avame sulud. No laiendajad, muidugi paika laiendajad ma siia kirjutanud. Nüüd avame sulud, koondame sarnased liikmed. Siin ma tegin nüüd küll ahvi meetodiga, et oleks võinud siis võtta kohe kirjutada x-2 sulgudese ruudus seal rida üleval pool. Aga las olla niimoodi. Ja nüüd pärast seda, kui me oleme sarnased liikmed koondanud, näete, tekis meil murdvõrratus, mille me lahendame jällegi intervallmeetodiga. Leiame x-id, mille korral murru lugeja ja murru nimetaja muutuvad nullideks. Ja saame 2,5, 3, 2. Märgime õiges järjekorras arv teljele. Joonise teeme nüüd niimoodi, et anname x-ile väärtuseks näiteks 1 000 000. Miljoni korral on see murd positiivne, joon läheb kõikidest punktidest läbi. Ja vaadake, kuna nüüd lubatakse ka võrdust, siis peab kontrollima, kas need arvud lähevad lahendi hulka või lähe. 3 ilmselt.